Banndiraaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. En njetti Allah, en njuuli dow Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En calmini e mooɗon banndiraaɓe, moodibaaɓe meeɗen, seehuuɓe, ɓiɓɓe cuuɗi diina, noddaaɓe so nooti teddeengal, onon ngoodani, sabi huunde nde yo huunde mooɗon onon. On noddiraama jam. On noddiraama faa njoodden, kaalden, ndaarden Allah subhaanahu wa ta'ala, torra ko woni e leydi ndi ko. Hono ngatten so on torra ɓuytoo iwa e leydi ndi? Njoodden, kaalden. Huunde hannde wanaa njoodden faa ñiŋen goɗɗo naa mbi'en goɗɗo waɗii ni naa goɗɗo ittii ni. Huunde daɗii ɗum. Neɗɗo immiiɗo so darii wii kañum diina Allah darani, yo jinnganoowo Nulaaɗo alayhi salaatu wassalaam, o joomum minen min njennataa ɗum abada. Min njennataa on joomum. Min njennataa joomum. Billahi alladi la ilaha illa hu, on joomum min njennataa ɗum. Jooni noon min kaaldan e mun. Min kaalda, min paamra. Huunde ko wondaa ko ƴeewre haqqille. Ƴeewre haqqille. Sabi ko wi'aa ko, "As-sa'idu man wu'ida bi ghayrihi." As-sa'idu man wu'ida bi ghayrihi. En nji'i ko waɗaa e nokkuuje keewɗe, e leyɗe keewɗe. E yimɓe ndarii hono darda jooni ni e leydi amin ndi. Ndarii, nanngi nokkuuje, njooɗii heen, ñiɓii huunde nde, faa miili huunde nde ñiɓaama. Heeferɓe e bonɓe e wonɓe ngari, mbonni, kalki, mbari, cayfiti. Waɗi noon Irak, waɗi noon Siiri, waɗi noon Liibiya, waɗi noon nokkuuje goɗɗe. Yalla en njootto enen du ƴeewen huunde nde faa wara yana en. En kaaldataa sakiraaɓe meeɗen, en kaaldataa banndiraaɓe meeɗen, en kaaldataa taalibaaɓe men. Neɗɗo fuu gonɗo e huunde nde wanaa goɗɗo non no, yo enen non. Sakiraaɓe men, yimɓe men, taalibaaɓe men, en fuu en gootu. Kaalden. Wanaa ñiŋondirde, naa hokkitirde maani, naa wiide maani waɗii nii, naa itti nii, wanaa ɗum moƴƴinta huunde. Hannde nde kaalden ngoonga. Laamiiɓe leydi ndi, ɓe ngara kamɓe ɓe njooɗoo, min kaala ko haaltee ko nanee. Leydi ndi yiɗaa wañaa fuu yo leydi diina non. Non Allah waɗi. So ndi leydi diina non, nden no ana haani ƴeewee laamu o ɗum ƴeewa. Hoɗum waawi waɗeede heen? Hoɗum waawi moƴƴineede heen? Hono waawi waɗeede so alsilaame en ɓe annda ka wallaahi leydi min ngoni e mun yo leydi diina non?